Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjuang pada jalan Allah, mereka itu mengharapkan rahmat Allah, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Al-Quran, surat nomor 2, ayat 218. Syukur dan puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya kita aturkan kehadirat Allah yang Maha Kuasa, yang tidak pernah absen dan lupa menyelimuti kita dengan kasih sayang-Nya, sehingga dalam hidup, kalau kita hitung dengan usia kita, kita lebih banyak sehat diberi Allah daripada sakit. Masih diberi oleh Allah ketenangan dan pekerjaan. Malah kalau kita ikhlas mengurus pekerjaan itu, kita dapat dua keuntungan. Pertama, balasan dunia, gaji. Yang kedua, balasan akhirat, pahala. Inilah yang selalu kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah. Untuk melakukan pendekatan wahyu Allah itu kepada manusia, maka di antara manusia itu dipilih oleh Allah yang terbaik menjadi rasul. Alhamdulillah, untuk kita umat akhir zaman ini, dipilihkan oleh Allah rasul kita, Nabi Muhammad alaihi wasallam. Sebelumnya, walaupun rasul itu orang pintar, orang baik, orang punya akhlak yang mulia. Tapi semenjak Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa, hanya ucapan kita kalau menyebut namanya alaihissalam. Tapi Rasul yang terakhir itu ditukar oleh Allah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah dan malaikatnya mengucapkan salawat itu kepada Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Untuk itu, setelah bersyukur kepada Allah, kita setiap saat berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Perpaduan puji dan syukur kepada Allah serta salawat kepada Nabi, semoga mengantarkan kita kepada keampunannya dan dipertemukan kita nanti dengan Nabi pilihan itu di dalam surga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Yang kita muliakan seluruh Bapak Kepala, kita mulai dari Bapak Asisten yang hadir pagi ini, mungkin Bapak Kepala Dinas, Bapak Kepala Badan, dan unsur-unsur pimpinan instansi pemerintah Kota Padang Panjang. Semoga bukan kita sama kita saja saling memuliakan. Mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Lai sehat sia, Pak-pak, Ibu-ibu? Lah barakali ambo diundang wirid dek pemerintah Kota Padang Panjang ko, kalau hadir Pak Wali rami bana. Kalau ndak hadir Pak Wali, kurang sarami tu, walaupun lai rami juo. Buliah ambo batanyo ciek? A sababnyo? A sababnyo tu? Iya kan? Saya ndak menduga-duga ini. Ada di antara kita ini menghadiri wirid kurang ikhlas. Tapi karena memperlihatkan kepada Pak Wali, kita hadir. A iko nan ka dipelokan nan ka tibo. Lai tadanga dek Pak-pak, Ibu-ibu tu? Nah, tu. Jan kutiko Pak Wali datang, sia awak hadir. Ya kan? Wirid ini datangnya bukan karena Pak Wali, tapi mencari ridha Allah. Karena kehidupan di dunia ini sebentar. Kito kaji saketek, yo. Lapeh awak SD, SMP, sanawiyah, SMA, lulus. Kalau zaman kini, Pak, anak-anak kito nan lulus tu, nyo coret-coret bajunyo jo cat. Ah, zaman ambo dulu, anu lai. Ambo lulus SD tu dulu tahun 66. Mungkin pejabat nan kini ko alun lahia ko. Tahun 66. Iya kan? Ha. Lulus SD. Sampai kemudian ambo sekolah di pesantren. Dan semua kita itu memilih universitas untuk kuliah. Kalau ambo alun ado kuliah, sababnyo urang gaek miskin. Samo jo basalimuik kain kuyak, dielo kateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Iduik baliau ampia samo jo bulu batih, bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Urang nan pai ka bangku kuliah batanyo-tanyo tu, "Ang di ma manyambuang?" "Ambo di ITB." "Waang?" "Ambo di Unand." "Waang di ma?" "Ambo di IAIN sajo, Fakultas Tarbiyah." Sudah tu lah tamaik kuliah, batamu lo alumni ko baliak. Ya kan? Di ma ang karajo? Ambo di pemerintah Kota Padang Panjang. Ha. Lah kapalo bagian ambo kini. Masuaknyo dulu dari staf. Waang di ma? Ambo direktur Bank Nagari. Waang di ma? Ambo eselon 1 di PT Semen Padang. Tu ndak ado lo batamu baliak, batamu lo baliak. Lah bara urang anak ang? Tu lah tu. Karano ndak mungkin urang lah lamo kuliah, lah dapek karajo, indak babini. Lah dapek karajo, lah jadi kapalo bidang, indak jo babini. Tu ele tu. Ambo tukang angkek semen dulunyo, Pak, babini jo ambo. 4 taun tukang angkek semen tu babini ambo lai. Kaum muslimin yang terhormat, baiko samo-samo karajo. Lah gadih anak, lah kuliah lo, batamu lo awak baliak. Lah bara urang baminantu? Atau bako basobok lo alumni ko baliak, umua ado nan 56, ado 57, ado 58. Ambo kan gaek dari ang, satahun lai ambo pensiun. Ambo 2 tahun lai. Ah, batamu lo sudah pensiun lah 5 tahun, lah bara urang nan mati awak samo pensiun ko? Itu tanyo lah tu. Beko sampai jo umua di ateh itu, batamu lo baliak, bara urang nan tingga lai nan alun mati? Ah, itu pasti tibo gilirannyo di awak. Tu mangko jan bakicuah jo wirid ko. Dari kantua pai tibo siko mangalicik. Ambo banyak mancaliak tu, Pak. Ko ndak ka diundang ambo sudah, ko ndak ado. Itu ndak ikhlas awak tu. Duduak di lua, duduak sinan, makan kue. Dari kantua pai wirid. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Kecek ang ka tukang imbau jo umbang Ustaz Rizawardi tu lai. Ya kan? Abih ko batamu lo awak lah gaek tu baliak, tibo minantu jo cucu. Ang anak sia gadang, ndak tantu lai. Lah pikun. Sudah tu mati lai. Maka ketika sehat ini, masih ada waktu diberikan oleh atasan untuk wirid, hadirlah. Nan jolong tibo ka muko ko duduak, jan di pintu mambek je. Lai tadanga kalian tu? Iko duduak jadi lakang-lakang, kalau konser ka muko caliak. Ya kan? Ambo model itu nyo, Pak. Karano ado bisikan tadi ka ambo. Tapi nan datang ko nan kanai berang, nan bakicuah tu indak. Gunonyo supayo nan datang ko rajin jo nan ka tibo. Ambo lah 70 tahun 2 bulan, Pak. Di WA ambo ko, ado-ado se innalillah. Patang maningga Cek Ajo Asril dari Pariaman, 69 umuanyo. Ya kan? Jadi apak kalau lah pensiun, tu ampia mati lah tu. Kutiko alun pensiun ko, ado jo wirid nyo adoan. Spesial hari Jumaik pagi, ko untuak istirahat, dek covid lah istirahat kito 2 tahun wirid ko. Dimulai baliak, alun nyo datang lai. Antah ko ingin lo covid datang baliak. Ya. Kalau mental awak terlatih, Pak, dakek awak jo Allah, awak ndak panakuik maadoki apo sajo. Ambo begitu ilang PPKM, pengurus musajik maundang wirid baliak, ambo lansuang se datang. Ya kan? Cuma, ka pai tu ambo isi paruik ambo kanyang-kanyang. Jan pamaleh makan, teh talua diminum, jan aia putiah ko se. Supayo tinggi gizi awak. Ya kan? Ah, sakali sapakan dimakan gulai kambiang. Supayo darah awak tu iduik. Ah, kabanyakan urang badatak ka gulai kambiang ko darah tinggi je. Ambo asa perai, ambo sasau se. Ado, cik. Kaji awak pagi kini, tu untuak paingekan ibu-ibu, apak-apak satunyo. Ya kan? Nah. Mengenang hijrah Rasulullah, Rasulullah itu mengenang. Mengenang Republik Indonesia yang ke-77, penjajah itu bisa diusir. Ah, rahasianya di mana ini? Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah menang. Rakyat Indonesia berjuang dengan bambu runcing oleh tentara, oleh ulama, oleh santri. Seluruh ormas-ormas keislaman mentakbirkan, membesarkan, menyebut nama Allah, Allahu Akbar. Lari jo jadinyo Bulando tu di nagari awak. Tingga duriannyo se lai. Kini nyo tuka namo dek urang sirsak. Ah, sudah tu digantian dek Japang. Ah, Japang ko labiah kejam lai. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu kalah dek Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan. Kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Bersatu rakyat Indonesia ini, karena Jepang itu terlalu kejam, gula, beras, apa saja sembako dibuang ke lautan. Padusi-padusi rancak bakarajo di kantua Japang, ndak gaji se dapek doh, ka pulang paruik gadang. Acu itu maso panjajah. Kini awak ndak acu itu lai. Ini kita syukuri. Atu mangko urang Indonesia ko bantuaknyo babeda-beda, Pak. Ado nan bantuak Balando, ado nan bantuak India, ado nan bantuak Cino, ado nan bantuak Japang. Ambo bantuak a nampak dek Apak? Ya kan? Karano awak dulu urang jajahan, sampai kini dipakai jo di awak lai. A nan dikecekan panjajah. Nyo jajah awak di Balando, ada organisasi perdagangan namanya VOC. Iya kan? Ada organisasi pertanian, nyo suruh awak mananam kopi, di inyo buahnyo, di awak daunnyo. Sampai kini ado jo urang awak di tapi jalan manjua kawa daun. Tu minuman urang tajajah tu. Walaupun kawa daun tu lamak, nan maota awak dulu sia tu? Balando. Baitu jo sampai kini anak-anak mudo awak ndak nyo baco sejarah. Ambo lah bara ari ko, Pak, ndak ado nan lancar di jalan tu. Nyo kalang jalan jo kayu, nyo mintak sumbangan. Sumbangan tu untuak mamanjek batang pinang. Ambo sampaian ka Pak Asisten kini, ya, bisuak buek peraturan daerahnyo. Dahulu Rajo Balando tu sia? Wilhelmina. Ulang tahunnyo, hari kebesaran kemerdekaan Balando, nyo rayakan di nagari awak. Nyo suruah urang tajajah ko manabang batang pinang, atau dikubak kuliknyo. Diagiah gomok dagiang. Nyo latakan hadiah di ateh. Nyo suruah anak-anak urang awak mamanjek, nyo basorak di bawah tu. Cubo Apak liek, nan dapek hadiah tu sia? Urang nan mamijakan kawannyo di bawah, lai rancak ajaran tu? Nah, supayo Pak Asisten mausulkan ka Pak Wali buek perdanyo. Ndak buliah mamanjek batang pinang. Nan ka diadokan palajaran-palajaran yang mambawa kemajuan. Mangaji ambo dari siko ka Duri, Pak. Sapanjang jalan ado se nan mangalang jalan jo kayu tu. Ndak lancar jalan. Ah, gunonyo apo? Untuak pambali hadiah mamanjek batang pinang. Hendaknya kemerdekaan ini kita isi dengan apa? Dengan hal-hal yang bermanfaat, baik untuk bangsa dan negara, kita untuk kemajuan agama kita. Nah, ini yang terjadi sampai sekarang, lah samaju ko awak. Kalau pemerintah mambuek aturan bisa, Pak. Kalau ambo ko manyampaian dalam dakwah sajo, mangecek jo lidah. Ah, kadang-kadang bisa lo ditangkok, Pak, dimasuakan ka penjaro. Pendakwah ko. Ko ambo alun tantu lo nasib lakik mati ko lai. Mungkin ado lo jamaah ko nan mandandam nyo caca jo tangan di jalan. Ko ustaz ko bacirik nan muncuang tadi. Elok dibae jo tangan lah. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu yang terhormat, nan tak manakah lo ciek lai, bamasuakan badan ka dalam goni. Tu maoncek-oncek sarupo pocong. Ikan namonyo pacu karuang. Ah, sudah tu bagantuang karupuak jo tali tu. Awak lah kapalo dinas. Cuba bayangkan. Kaum muslimin, kito tirulah Rasulullah. Rasulullah beliau berhasil hijrah ke Madinah. Kemudian, bapak-bapak, apa yang beliau kerjakan di sini? Dalam ayat yang kita bacakan tadi, hijrah itu berat. Ya kan? Mengubah kebiasaan yang tidak ada manfaat kepada yang bermanfaat itu berat. Ya kan? Tapi kalau kita berjuang, bisa. Perjuangan yang pertama apa? Tingkatkan keimanan. Bahwa semua pekerjaan kita ini dilihat Allah. Itu yang perlu ditingkatkan. Namanya keyakinan. Maka orang hijrah di zaman Nabi itu modal pertamanya apa? "Innalladzina amanu." Sesungguhnya orang-orang yang beriman. Baru sesudah itu, "Wa hajaru." Orang berimanlah yang mampu hijrah dari yang tidak berguna kepada yang berguna. Dari yang tidak bermanfaat kepada yang bermanfaat. Tapi kalau iman ndak ado, barek maninggakan nan salah tu. Sudah itu apa lagi? "Wajahadu fi sabilillah." Dia selalu berjuang pada jalan Allah. Kenapa harus itu yang kita kerjakan? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Kami jadikan manusia itu kecuali untuk mengabdi kepada-Ku. Dia jin, dia manusia. Jadi kita diciptakan Allah itu untuk mengabdi. Mengabdi kepada Allah dengan bermacam-macam tujuan mencari rida Allah, itu namanya berjihad. Jihad itu bahasa kitanya berjuang mati-matian mencari rida Allah. Ibu, bapak, walaupun ibu belum pensiun, masih muda untuk ukuran pegawai, ya kan? Tapi kita bergerak maju, Bapak Ibu. Bergerak maju ke mana? Bergerak maju ke liang kubur. Jadi kita ini ndak ada yang mundur. Ambo samaso karajo, bapak-bapak, terakhir maurus sagalo kepentingan karyawan mengenai rohani, termasuk inyo maningga. Dari kain kapannyo dan kemudian mempersiapkan data-data a nan ka tarimo dek bininyo sesudah inyo maningga, iya kan? Ditambah lagi, para jamaah yang terhormat, siapa yang berhak jadi wali waris, ahli waris selain dari istri? Nah, atau di kantor personalia. Termasuk kalau yang meninggal itu karyawan dalam dinas, dia sudah pakai baju kerja, baju dinas, berangkat dari rumah, jatuh di janjang, paniang, mati, ah, itu mati kecelakaan. Baitu juo pulang. Pulang karajo, alun tibo di rumah lai, ya kan? Berbaju dinas, itu mati kecelakaan. Anyo tanyo dek urang ka ambo, "Ustaz, bara si anu tu dapek pitih patang ko?" Kecek ambo ndak ado doh. Eh, paraturan urang mati kecelakaan tu kan gadang, nan inyo ndak dapek lai doh, cek. Nan dapek tu bininyo, cek. Nah, jadi apak kok kecelakaan kerja, Pak, nan ka dapek ndak apak lai doh. Tungko jan pamaleh jo wirid ko. Awak. Iya kan? Jolong awak mati, anyo manangih, "Ndeh Da, limo anak Da, udahlah dahulu sajo, baa ka untuang ambo ko," cek. Tu malakik dapek pitih tu, tu nyo, Pak. Kalau lah dapek pitih, "Ndeh Da, baruntuang bana ambo, udah kecelakaan. Dapek ambo pitih." Ah, sudahlah sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamonyo. Apak bitu sadari kubua caliak. Jadi, nan ka mamikian diri awak ko awak. Jangan diharapkan orang lain. Ibu-ibu itu loh. Nah, ko ado curito, cek. Lain ndak paham ambo curitoan. Ada seseorang dulu juruan ko, kan ndak SMK sarupo kini namonyo. Ah, namonyo, kalau di ekonomi, SMEP, tu tingkat SMP. Kemudian tingkat SMA, SMEA. Kalau kini SMK sasadonyo. Sesudah itu dia kuliah di ekonomi. Dapat pekerjaan di BI di Makassar. Ko laki-laki ko, Pak. 4 tahun sasudah itu, dapek lo urang padusi karajo sinan. Kiro sakampuang, adiak kelasnyo. Rupo dengan pandangan pertama, dulu lah kenal jo di sikolah, kutiko tu baun kencur baru. Kini kalau lah gadih, tu lah batuka sisiaknyo, nyo lah pandai babadak bagai. Iya kan? Kiro rancak. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, bak jangguik pulang ka daguak. Berkenalan, nikah. Samo-samo di BI kaduonyo karajo. Beberapa tahun kemudian, rupo ndak buliah baduo karajo di bank baliak. Harus baranti ciek, diagiah uang tulak. Nan baranti bininyo, ah, kecek suaminyo, "Pak, kami sakampuang. Ambo kan lah bapuluah tahun karajo. Kok kaduonyo se kami kanai uang tulak, baa, Pak? Buliah ba kami basamo-samo bausaho di kampuang?" Ah, buliah, kecek atasan. Dapek kaduo-duonyo. A nan suaminyo gadang nah dapek ko, karano nyo kapalo. Ah, bausaho lah di kampuang manggaleh, anak ndak ado. Ah, sudah tu sakik lah istrinyo ko. Sakiknyo kanker payudara. Samakin lamo, samakin parah. Lah stadium 4. Tapi suaminya ini rajin merawat. Walaupun bau susu nan lah busuak tu ndak enak, tapi nyo ndak panjajok. Ah, kecek bininyo, "Da, kalau mode iko, mungkin ambo maningga dahulu dari Uda. Da, walaupun awak ndak baranak, kok maningga ambo jan capek nah Uda babini ndak?" Nan kecek bininyo ko sadang sakik, nyo paluak bininyo tu. "Diak, ndak itu nan takana di Uda. Kito rawat sakik ko. Luko kito taweh, damam kito tawa, kito sangkuikan ka nan tinggi, kito sandaan ka nan gadang, manyarah kito kapado Allah, bausaho awak supayo panyakik adiak inda ko sehat." Alhamdulillah, bapak-bapak. Doa dikabulkan Allah, tapi kahandak Allah jo doa awak kadang-kadang ndak terkabul di dunia, tapi bisa saja terkabul di akhirat. Maningga bininyo ko. Dari maningga tu lah satahun, nyo taruih manyiram kubua. Lah satahun nyo siram. Ah, kecek tetangga ko, iyo ibo na apak ko ka bininyo. Nyo siram kubua taruih, urang ndak tahu. Kironyo bajanji jo bininyo ko, bininyo bajanji lo jo inyo. Kalau iyo adinda dahulu dari uda, dek uda mudo baru, pabilo uda bisa babini, cek. Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko Da, a tu ngko nyo siram taruih. A itu nan ka ibu agak-i. Bara nan ka sayang suami ka awak, kubua lah tumbuah rumpuik nyo babini lai. Kadang-kadang maningga awak pagi, sore nyo lah babini. Lai ndak salahnyo tu, Ustaz? Ndak, laki-laki ndak baidah. Cuma kurang aja namonyo, ndak bataratik. Sabanta bini maningga, baru babini sakali. Iya kan? Tu. Jadi, nan ka kito cari kasih sayang Allah. Isilah kemerdekaan ini sebagai pegawai pemerintah, rajinlah. A program nan ado di sinan, ikuti secara ikhlas. Ya kan? Karena itu jadi ibadah. Bukan salat jo puaso sunat se ibadah, ibu-ibu. Kalau pai awak dari kantua, tibo siko bamain se di lua, ndak sato wirid, itu korupsi, Pak. Ya kan? Korupsi. Ah, kalau jaleh nan ndak ka wirid, laporan ka atasan, "Pak, ambo ndak pai doh, pi ambo manuruik karajo di kantua." Ndak baa. Ako karajo di kantua indak, kantua batinggaan, wirid ndak sato. Ah, jadi nan ma nan lah rajin ko, jan ditiru lo nan lain tu. Lai tadanga dek Apak tu? Nah, tu. Baa mangko baitu se, Ustaz, ngecek? Ambo nan paliang gaek. Ambo karyawan lo dulu, Pak. Ndak pernah kanai peringatan. Pas umua 40 tahun, kecek urang umua 40 tahun tu kan puber nan kaduo. Saat itulah saya dapat karyawan teladan dari PT Semen Padang. Hadiahnya, pai haji. Cubo yang dapek tu, bara ongkos naiak haji, 100 ameh sahari tu. Kalau kini ado, Pak, pitih 100 ameh, tigo urang bisa pai. Dahulu 100 ameh, sorang urang pai bisanyo. Kini ameh maha. Walaupun pulang di Makkah tu nyo galai di ambo di kawan Haji Bidin, ndak baa dek ambo. Ji Bidin, Ji Bidin, Ji Bidin. Artinya haji biaya dinas. Ndak ado pernah kanai peringatan ambo dalam karajo tu. Dapek karyawan teladan. Basambuang sakali lai, ah, sambuangnyo. Tahun 2005, indak jo biaya ambo. Di KBIH disuruah ambo mambimbiang jamaah. Jadi biayanyo dari KBIH, haji kosasih namonyo lai. Haji atas ongkos dikasih. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu di kepala dipercaya nanti oleh atasan jadi ketua kloter. Tapi nan pangicuah pai wirid, ndak ka mungkin dapek. Ndak mungkin. Atasan ko awak kan nyo paratian mah, Pak. Mato awak duo, matonyo ampek. Pak Wali mamparatian, Pak Wakil Wali mamparatikan, Bapak Sekda mamparatikan, Bapak Asisten mamparatikan awak. Banyak mato nan mancaliak awak. Jadi, ndak ada lagi pilihan selain dari patuh dalam hidup ini. Kalau malangga aturan, Pak, bia jenderal na awak kanai jo. Nah, apolai kepala dinas, ya. Ini bapak-bapak ini. Nah, maka jangan dilanggar aturan. Nah, sakitu sajolah kaji awak, panek dek lai. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.